Hunt murrab rebase härja. Nõ, kas sa, ligu, lase käia. Nõõtas ja mutsutas rebane härga, istus ise ree serval, hoidis vitsa ühes ja ohje teises pihus ja ajas, taples ja karjus, mis mets kajas. Härg läks aga lonkides edasi, nagu poleks rebast ree peal olnudki. Rebane tahtis head sõitu, ajas härga ja kisendas seda enam, mida pikemalt sammus härg. Juhtus rebase kärkimist hunt kuulma, imestas väga ja läks vaatama, miks rebane seal karjub. Tere, vader, hüüdis hunt juba eemalt, kui ta rebast härja ja reega nagu mõnd suurt saksalagi tulevat. Rebane ei pannud hunti tähelegi ja paukus edasi. Tere, vader Rein, hõikas hunt ja astus üsna tee peal ette, nii et härg seisma jäi. Pimene, pidi üsna ära ehmatama, sülitas rebane 3 korda ja võttis tervise vastu. Tore poiss, kiitis hunt ja küsis, kus sa ree ja härja said? Härja ostsin, ree tegin ise, vastas rebane uhkelt. Ole hea mees, palus hunt, võta mind ka ree otsa peale. Taga paremaks, nääris rebane, sörgi aga kõrval. Luba, et ma ainult ühe käpa ree otsa peale panen, mängis hunt mustlast. Ei, seda ei ole, tõrkus rebane, regi läheb puruks. Mis regi siuk on? Pilkas hunt, külamehed veavad omadega puid, aga sina ei luba käppagi peale panna. Just kui sõgelane käib aga peale, pahandas rebane, jäi viimaks nõusse ja ütles, no istu siis otsa peale, aga vaata, et sa oma suurt sabava puuhalgu ree peale ei pane. Ei pane, lubas hunt, kuidas ma peremehe käsu vastu julgen teha. Ronis ree otsa peale ja jättis saba rippuma. Rebane vaatas, aitas veel vitsa otsaga saba seada, et see kuidagi rege ei puudutaks ja sõit läks edasi. Natukese aja pärast raksatas regi. Oh sa heldeke, nüüd lõhub mu ree ära, hädaldas rebane. Ei ole viga, vaikistas hunt, vist minu saba raksus jäi mätta taha kinni. Ah nii, vastas rebane ja ajas edasi. Aga kuule, kulla vader, palus hunt. Luba ma panen saba siiski peale, saba karvad kuluvad ära. Rebane lubas. Vaevalt sai hunt oma saba rebase reele pandud, kui regi raginal kokku vajus. Rebases süda kukkus täis. Näed, seal ta nüüd on. Ikka ei vajuta puruks, nüüd on regi puru. Katsu, et sa mulle uue ree teed. Ei jäänud hundil muud järele kui uus regi teha. Polnud oma elu sees rege valmistanud, aga rebane lubas aidata. Vaata, õpetas rebane, sa mine metsa ja otsi 2 kõverat puud, nagu on reejalased, ja teised kõik õiged. Mis sa rääkisid, küsis hunt. Ära korraga nii palju õpeta, mul unub ära, pea ei jaga. Oled ikka mul mees, pahandas rebane, kes tahtis hundist lahti saada. Pea meeles, 2 kõverat ja teised kõik õiged. 2 kõverat ja teised kõik õiged. Pea meeles. Hunt jooksis metsa ja urises 2 kõverat ja kõik õiged. 2 õiget, kõik õiged. Ja enne kui rebane sai härja ree eest lahti rakendada, oli hunt sületäie õigete vemmaldega rebase juures. Sa heldekene, kaebas rebane ja lõi 2 käppa kokku. Aja tühi asjale, karga ise kannule, ega ma herneid ei hakka kasvatama, mis ma nende vabinatega teen? Rebase pahameel oli suur ja ta jooksis ise metsa, et parajaid puid tuua. Seda oli aga hunt just oodanud. Niipea kui rebane silmist kadus, murdis hunt härja, sõi selle seest õõnsaks, võttis ree pealt õlekoo, toppis härjanaha õlgi täis, rakendas riistad ümber ja kadus ise padrikusse. Varsti tuli rebane tarviliste puudega tagasi, arvas härja magavat. Imestas, et hunti polnud, parandas ree, istus peale ja ootas hunt.
kui aga hunt ei tulnud ja aeg jõudis õhtule, otsustas rebane sõitma hakata. Hei, härg, tõus üles, puhu tuld, hüüdis ta. Härg ei tõusnud. Nüüd laskis ta vitsaga üle härja selja. Kes aga pikali jäi, oli härg. Rebane ehmus, kargas ree pealt maha ja hüppas härja juurde. Katsus teist tõsta, üles upitada, aga varsti selgus, et härg oli murtud, tühjaks söödud ja õlgi täis topitud. Ah sa hundi pealuu, kaebas rebane, võta niisugune veel ree peale.